Masuklah mereka ke dalam rumah itu dan melihat anak itu bersama Maria ibunya, lalu sujud menyembah dia. Mereka pun membuka tempat harta bendanya dan mempersembahkan persembahan kepadanya, yaitu emas, kemenyan, dan mur. Amin. Mari kita sama-sama berdiri. Jadikanlah hidup kami persembahan yang berkenan kepadamu, dan pakailah hidup kami untuk turut menghadirkan tanda-tanda kerajaan-Mu di dunia ini, kasih, keadilan, damai, sejahtera, dan sukacita. Bukalah hati kami oleh Roh Kudus-Mu, agar kami senantiasa mengucapkan terima kasih kepadamu, di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Persembahkan dirimu untuk Tuhan pakai, agar kerajaannya makin nyatalah. Damai dan sejahtera diberikan Tuhan, bawa persembahanmu, tanda sukacitamu, bawa persembahanmu, ucaplah syukur. Kita sama-sama berdoa. Yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah namamu, datanglah kerajaanmu, berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah. dan jangan membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskan kami dari kerajaan, karena Kau yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kasih daripada Allah Bapa dan persekutuan Rohul Kudus kiranya menyertai kamu sekalian. Amin. Shalom untuk kita semua. Maria Manginang duduk, tetapi pengantin berfoto dengan pendeta. Disialahi pas dohita, ima dina mangudurhon, anak dohot boruni huriai, dina majalo pasu-pasu, pardongan saripeyon, marhite-hite hatani dibata. Disialani parjolo pasatami hata mauliate tu inang pendeta. Ima dina pasahaton pasu-pasu pardongan saripeyon. Sayang giat ma keluarga na berbahagia yanak kon nami dohot parumayan nami. Keluarga nagabe marhaposat tu debata. Jala keluarga si tiruom maun keluarga si bos sangap
tarlumobi ma di adopan ni na tua-tua. Las omma udangan nami, tu inang pendeta, doho tu saluhut majelis GKPI Jemaat Khusus Kapling Lama. Dung sipul ulau ta non sianon. Asarap udur mahita tupoguni alan nami nang huparadihami de gedung serbaguna HKBP Kapling Lama. Laos disimahita anon amang dohot tamuinang. Mangan idahan nalas dohot minum aek sitio-tio. Laos sipul siani asalas juduti ma nahobar tu ada ni sihabatakon. Songon ima jolo hata songon hata hawa sian hami sian peranak. Las behasaton nami du partikienon di inang pendeta. Inang dung sipulan non marsipanganon. Harap situturuhan nami. Asahamu ma anon manutup di parmanganotta. Songonima hatasian hami horas mardongan mauliate. Horas jala selamat apa ma dihita saluhutna. Parjolo tak pasahak ma mauliate itu amat tanah mertua di bata di padongan yonna dihita saluhutna. Ro boy marhahi pasok kita sahat tu bagas joro na badion di nalaho mangudurhon boru nami dohot nami majalo pasu-pasu di partikienon. Nau persangga bihami inang padeta nang gero di sude parhalado jalan namar halado di bagasan partikienon. Mau lihat ma di pasaharo nami tu hamu inang doro di sude parhalado ni huriat tahun GKPI Jemaat Khusus Batu Haji di naung pas di pasahat tamu pasu-pasu perpadanan pardonga saripion tu boru nami nang dohot tu hela nami anggia mah tujuan nyarion huriat taon toktong lam di pasu-pasu Tuhan lam bangebang ma toktong pelayanan muna asamak perho pasu-pasu tu nahu maliaksa utima pasaton nami tu hamu parhaladoni huriatta suak songoni manang dihamu amat teraja inatta soripada dihamu saluhukna raja ni hula-hula nami raja ni dongat tubuh nami raja ni ale-ale raja ni dongat sahuta raja ni boru mau liate malabok pusuma di pasaharuhan nami tuhamu amang inang siap pihak parboru di naung di sangahok kamu pertikyamu di dongani hamu hami dinalaho mangudurhon boru nami dohot tela nami jalo pasu-pasu pardonga saripion sa tonga-tongani huriaon alani amanginang amat tadi batama nama masu-masu hita saluhutna sa diliam ma toktong hahipason dihita asalam uli diakka par saurata suak songonima dihamu saluhutna amat teraja inatta soripada duksipul anok kita siap bagas garejaon asarap udur mahinda tuinganan nok pinarade ni todong nami raja ni pamoron nami di gedong serbaguna HKBP Batu Haji lama ima dinalaho mangaton idahan nalalas dohot minum aik tio-tio huhut majalo laos pasahaton adat na hobar tu sihabata kota laos omma otangan nami tuhamu saluhutna amanginang dinahurang sanga sahat tami tu bagas tabi dinalaho manopot tamu. Jadi rap udur mahita omau tangan resmi sian hami pihak parboru. Buti mahata siak kami horas semadi hita saluhutna mau liate. Ya, mari kita salam Mamang Inang.
Jadi tu hita damang dohot dainang anggo foto-foto di gedung manod disan. Alanang ngasempi waktu ta nang margati pakaian dope pengantin. Nunga jam 11. Sesuai kesepakatan sebelum acara nak kenong hita nunga foto-foto. Asa langsung kita menuju gedung. Alana ikon ta mulai do majalo tua di godang ta paling lambat setengah 12. Di gedung serbaguna mahita musian non foto-foto. Oke, tu jemaat merfoto, ya kami kasih waktu. Sebelum ganti pakaian pengantin, kita kasih sebentar foto-foto sama korkorina, jemaat gereja. Iya, kami kasih. Tang pola dohot,